Өтөһәсәрдәнән күндүкү хакраны көрәүчеләр саха көдөрөр хитнер компания бүгүннәргә кәбәй луһун мүкүчүнә һелегер ылҗытты хитер. Онтон бүгүнгү сахаса тавада соғ бири устар бөлөгө Александр Григорьев уһандар мастерскайгар кәлен турар. Билеген Александр кәтәр сехили билсех бит онтон кине бу айылга материалынан олоп постору сәргәләре оны да атын оңгоктары оңорон тахарар бит. Александр, жайты хасырдыннан. Аха, көрәүчеләр битегәр оттан бу мастерскайгын кахан арыйбыккын, оттан тохтан саглавыккын туһунан сихили кепсиякка. Тон бу мастерскай җеме туттапын гыты, тәңгә туттуд. Аха. Раз эддәттән үле ливендем мин. Алты әтте ул булды булды. Ото бу җен ханга әме, оны кадәр әйтәргә. Тәңгә рәм бер сул китеп барды. Тобо бу гаражкын кытта теңни туп деп иткен да. Энди уан энди буланына мен. Ондан эрде уханар этен до бу маска айылга материалы гар сыгына этен. Туп катта ну гана гана. Аха. Директан на ону. Усты бол батар. Аха, кара карала. Аха, ондан жабо мастерская ген аранар гар станоктар ген оттон. Станоктар бу хайдах ылдыгыны. 4-5 сыллата биле. Социальный контракт, администрация аккумуляет, он будет. Он тут программа, так сказать? Программа, да, и кюсты, и ничего верен. Он станок тогда не лил. Джаханник станок тогда, это не? Вот тут рамы улханы, рейсмус так. Это рейсмус был, мы хаян берерди, кандерет? Уструстан, тенген берер. Макита нордрон. Макита нордрон, кандам баран был. Бош товара. Итеккене лабына. Ордук үләлерге табыгаста. Ордук үләлерге табыгаста. Аха, сәп, онтан сүрін қайысқан жатугуй бу мағынан уханарға. Ән мебер оңырағын, өссі оны тағынан сәргелері оңырағын. Та сәргелері оңырар әртем келін наға бұтақ. Эте қасыллаққа? Тұн ұрыт ұскола үлі елді, оны оңырар әртем. Онтан кәнеке тоқтотты. Келін аға, айтар, мұрауылы тейін олар еді бұғыла, олар еді наға бұтақ. Онтан ол, әргені оңырарға тоқ ұстықтардағы қолыбыра біле оғырын, іс қоғырын. Бір бәп-бәп-бәп-бәп-бәп барды, оңдық бұғылағды. Үйдік, өйретен білен көрімам еті оңырық. Хақайшықтар ұттан әтәлілер бұлағыда қолыбыра мұндық ұйдан бәлірі. Сақас бір біттірінен, мандық күнде дақтырынан. Ұруйдай мен дақтырын оныңды. Ото өте үгіндерін? Өте үгіндерін. Оңырар бұлғанды. Онтан ұстық әтеді қолыбыра мұндық. Маз бұлағыны ғарду, өте материал өттіне? Ұстық бәу олай. Анны бияғы тоқты материал соғы. Бардын бәуіт, ойықтан таққа соған келдіріп. Бұ чугасы дар ойықтанда? Материалы маңна алтырарды ұрғаны бәл. Хығынатығыр ұқсыр. Хығынатығыр. Онтан бұл құғыныға аналлағы ұстоллары, оны олып постыру оңырағынды. Бұл тоқ мағыттан оңырағыны. Бұл барды бәс әме, бәм білімді әбіт. Қаптағын ағыт мастыр. Онтан көңіл ұлан барыңын барыңын. Онтан бәт көңіл ұлан барын. Біреген кәмейе ортағыныда қас болын тұрар. Олығын бәс қаптағында. Да, қолы бірі бәс қаптағында. Бұл құба бәтті, депашты отыр дейін жұрды. Бір көп. Оныттың бұл маз бәйінен ағылаған, оныттың бәйін? Бәйін ағылан күрі пиларамылақ бұл, оның әлбәтін. Тәлге әғар пиларамылақ. Бұстарағында? Бұстарым білімден көбейім. Бұдың кәніне 200 сол болым бар, не Тұқ салғыңы құрдаған, құл бұра 200 сыл тұрыра дүйен барыңын. Онтан түйі қалғын ақ қынағыны құл бұра бұл олып бұстырға, түйі қалғын ақ тұқтар баралары. Тұн әбүшіне, екен ардағы, төттәғы. Арағын? Тұн бәм пилорамалақ болан, түйі нағдай болып бұна тек бұстық. Тұқ айдақты, екенағы дағыны, төттәғы дағыны да? Нағдатын көрімінді. Ол постар дикі чога хыққа, ото бұл оңыра хыддар наборын комплегін туғынан кәпсек қаду. Бұл тоқ болан тақсықтай, қас олып посты, қосты оллақ. О, бұл пока алты осты ұлса қаста бұттыр. Аға, мәне кәлем тұр оққа.
Остолох. А то бу остолнера було. Було. Пока вон на кака став утра. А. А то тох краска на обработка лигни. Она краска нанду, то на тарин нанду. Баста припитка на ней про там мара. Краска лиг. Магенга анна краски жбитине. Тох барнан. Ага. Антон бу холобра мунуктах болар ди, мана бустаккана станокка бустаккана мана муннугун сымнатарга фрезеринен туттаган. Ага. Фрезеринен. Мунук станоктаккан. Кромашная. Ага. Удас шифа. Фрезердер баллары. Ага, Антон биле тохти тең боларын кына то шлифовка. Шлифовка лыгын, ага. Ал кенеттен ханнык. Шлифовка лыгын, краска лыгын. Антон ми шлифовка лыгын. Эй, краска, он так где шлифовка ланар? Он так и меня, он так на еще. Ага. Ол тока, и чуге и он так. Так краска ла так масс были туге тетерме, он ама так ангеле. Эй, ага. Были хатылах по ола. Ага. Шлифовка лыгын, это краска лыгын. Кур будын кэнне ме ван тетер хатыла на ал. Оборон баран кине? Ол бейтин туге тахара. Краска тан овар будын кэнне масс были туахтары. Так ангел. Ага. Он имеет шлифовку ламба. И кистен, и ухтен краска лынт. Та шлифовка туга насадка та дека, да, зернистага, тон улахатта. Да, да. Кытчан ербалла, да? Угу. Тынчаттан хагла. Каскадыл кетчири. Да, хама гуруғы тюрданна хүлбеляқ бар бұхлақты. Ага. Сәп, Антон, жа, ұмастырскайгын арынаргар жа бұстан оқтары хақастатын. Хақастан барыңын жа, ту хақағын оңырорғы идея кемдені әйіғі. Оқтын. Тұқтын хағыла ауқын едеққа. Бастан да. Аха. Бастан. Бастан, мәні күраттан болады. Полка ду. Полка ұмықмандықты. Антон, бұттын ұлаппастыр оңырғыдығар. Постар там заказ пар боланте. А то Джонун, эйген билен кирам бардага да. Тейн. Урукатта ни бир истеллер боллахтар эди. Истеллер болла. Александр бу олсу чугай олуп постар көрөбүт бу хайдах эскистанан айылдан таксалары. Заказ чит бастан токтата уруйдан беребит. Мандын орунду, мандын орун деп кумак эти таллары бу. Албыттарын кенеді бейтті. Хөбілі атақты оңырғып, оқты. Қастағыны, варианы тұн? Тұн, елі бәлірі, маңны оңырғын тен бәлірі ұруы берелдірді. Олын тұн сеттеренген ұттұн оңырғыр бұллаған де. Антон, бұл құлыбыра үрін олып бос, қастағыны этаптан оңырғылан тақсыр бұллаға де. Үнінші, ән шаблоннан баран баған. Он хакасы тан размеры дейін бар. Оған кейс хакасы бар, кірі кейс хакасы. Оны мен ұршоттан оңырауынды. Кейін оғыттан тұтығы болдыға дей. Ондан орта тұғынан ұллаққына түхі үрдік тәқтірей болып бұстыр. Стандарт құрдық бар? Бұл стандарт, да. Түрден 2, түрден 3 олар үрдігі. Олбаған кітірі қолба. Антон, жа бұл краскаладан баран, кене матавай краскандан краскандан тұры дей, құлыбыра бұл маған жүхінне. Антон, жа үрдінен өссі ғат ұлдарды? Әй, бұл маңдық бүтер бұл. Бүтер. Антон, жа ол бұғы бұраң жүхінне әкте, жа қығылыңы. Ол бұғыта. Ете лақтан мұтту, бүтер. Ол пропиткалынан баран лақ үйтті. Қайдақ бағар жүйерелі әнтон хақа астықтырын әм бұллаға. Өсі бұл үйкес олып бұғы көрі бөт, жа бұл тұғы олыс интерейхіне хақа хакелдене, тұғынан сейхіне кірсияққа, оғырдарын. Бұл сақас бұл, бұл бір, бақсавқы бір ұғыс бар, оны үдіктен оғыр бұдым. Мағны ғыстуыл оғыр бұдым, оны үдікті бөтім. Арыларда қабетті. Жа бұл маннаттон қырақи хәкейдері ұғар ден ханалар. Идеялар. Оны маны кештен баран, олар ұнайбен. Ата ұғыр дырамет, оны туғамет бәті сақалы солтала. Әнтім бұл мәні үнайы ұғыр ден, тұқты солтата ұғы.
Хайылға үләйдін қолтада, да? Бұ бір олып басманынық. Именной дек қаду, бір кеге? Это бар, сақастық тұрады, пока бәбір оңыр бұтым. Тағар бұтын дұттан бұ маныққа хақасылық бұн әптен? Тағар бұтым, а? Оны интерегір келдер өтті жаңыз? Интерегір келдер, а? Онтын бұ кестелен тұқтақ қоппылоқ дек қаду, жақтақ бұллаға де. Инне ол ус тохтен хайри холобра. Туго кисте кахап тири ду. Эбитер. Таха хаматтан уго кахап бахла. Этон тувар. Кисте кахап. Арен көрдөр юкка? Аскында кисте кахап. Аскында кисте кахап та. Ата ихе ихинага жагын кемек төхөнү. Стандарт. Бетма стандарт. Кандык мастана горогону? Бес. Бес барда. Барда бес. Такини бага диханыгын ду бетер оханарга төчөпчүккө дө бетер доступность өтүнөн көрдү. Онну эре бар болду. Та катыңдан оңурук кап, катың кытанак ярахан жаңурук. Тока катың үйлек болур бул. Бадан үйлек болур. Ата бу бесмас? Бесмас. Сумнагас. Достум доо ягыста. Тоо кайтыра да берди. Ну карарын калыр. Бұл қағаның ғырбұт олап бұс күні? Бұл күн. Тағаман жыл сағын ұртым бұл. Бұл маңы тағанан өсі тұғы ұңырғыны. Ол бордары дұғы. Бұл маңынан жән тәлгәдігер жағыр керер істаққына ол сүшуге тұқтар тұрғанды. Себек кейттірін сақастылырын ұңырғын. Білен сағасыме сақас пә болуға. Керер. Себек кейттігер. Антон, бо мукучо не хелегер ен урелерин туралдарду. Антон, ман бавул. Олар тустарнан хабда тиқа. Тун ити свекки ита элбек булахтахта. Сквердарга инда. Да, аниан кондоқ. Ухтир хиргеттон. Ухтир хирге ухтарм баллар, хиргелер да баллар. Кас хирге турдан ионна. Уанча бар булахта, тошне милбепе. Ах баккан. Антон, сәрге тұрғыр сұтығар бәйен күттің ұл бұтында? Антон, ұндың дағыны бар тегілдер бұлла. Тегі ғардылы, тірерден барын білді бітаған. Ақашықтырғын күтірі, елі тұтығын барыңыз. Ақашықтырды, әркені администрация өкші сақастық. Ұлыс кені, маңнағылы. Антон, түм сөйлі ақытты болмас ұлыстары ден кәбәй ұлығын Бір сағатты бәй-бәй ғатын қатары? Оқ. Оқта. Мен республика кенегер бар бұн. Ұнырықтай ұстар бағылды, кей көрі-көр алды. Ұнның ғұрыппа бар бұнды. Ұс бұйтынан үлдейлі алдарды. Атын, инекетен бұстап қаларға ен күттіғын бағыр аңды? Нағандық болдық бұл. Ата өкісі, атын, ақа сәттігер пенсер бол Мен үлеті оқ болымын нәрді, сақағына. Оқ сақас барына. Ата бәйім, оған әқпім бағырамында ұндық. Қол обыра тұғу? Мен қаған маңдықтар оңыр оқпым бағырамында ұндық. Елінің қаған. Үстан оқ көп одақ. Емен елеті үлетіген бар әқпім бағырамында. Ондыққа тартар. Қағыға. Бағынан күхі, бұлар құла қағы. Күнді көрәтшілер, әйген егетігер бұл маңды құрдық. Ол сүйчігей тұпсағай жүхіннәк, чымадан тұрар, ғытар. Александр, бұтығынан кәпсеққа, сегілей, қайдақ идеялағын, әбетер бұға қағынан кербет оңғықты. Бұға қағы әме. Маңды екі үште оңғықтырдылар бұл Жа тоқ материалларын тұғанның бес тағаны бар фанера да? Бұл фанера оны, әйті көп. Бұл егін аға да? Бұл тоқ, пленка. Пленка. Қайдақ бағар күнің бұлғанды. Сама күлі үші. Бұл әр кеге кені дұ? Әті білбәдім, кем бағар ұлды деп бұл. Универсалны деп қада, нұтшалы иттақ күні. Тон бұл тұғын становынан күхана ғордың. Бұтығында. Бұл үлігіне. Үлігінен. Тұманлықтарға тоқтапы бағар. Олақ баған ондағыдар.
Тан ким үрәтерен билеген дохлы бер республика битгәр әбетәр бен. Жоттан көрәт. Жоның орбутын көрәт. Қарттығыналары доу әбетәр оңырын көрек құмарағында. Тадны күрдікті. Құраттан хағылан болдағы дей. Бұ манны көрәбе тұттын олы сұлахан кәмейдәх трону. Аханча бұ тұғынан кәпсеққа қайдақ жа оңырын тахардың. Жоттан бұ бәмімі бағынан жақылы оңыр бұтым. Бұру олағымын әме. Тарихчы ұлахан бұл бұл бұл. Қаста-қаста ұғына бұл ұғына түхөнік. Балтара метр күрдік. Оны күрдік. Мен бәдімді. Антон бұл кетеді? Кейхелер орғыр әпті? Бәбір қолан оңыр бұтып, нағылған бұл бұл. Қолыбыра тұғ босқо атыға ден болдаға дейді? Соботная продажа. Мағар кеме мұлы. Тан интерьерге әділер дұ? Интерьерге әне. Табу оғырдарын бартын бәйін үлігінен күхіңін тағардың. Лағының ұттында ұнна? Лағы. Антон бұ тұғын Марилка дұ көрдіқ біне масқан Аллах арыннан бұ жүхіннен бердің дұ баронқына? Бұ тұқты ме пропитка. Мас пропитка та? Кімден әді? Дұп, чорный дұп тен бұлағыды. Жүхіне. Ота хырды көттім, бұ барты бір жүхінінен оңғылды бұ? Бұ әмелемін ота атауыдым, қыддәрі құрық сүйінден. Ота градиент күрдік қайы атауы күнде, қананыра сырдық, қананыра қараңы күні. Қастығы дағаны слойда? Тондығы. Антон бұ жа олырыр олбұғы, бұ түгіріктірі, бұ тұғының кәпсеққа. Қаз бірді маға әрбенен күлейденен дұ? Күлей бұ. Мазайқы құрдықты. Бұ маңдық құсоқтыры. Бұға бұға бұл. Ой ұтағар бұдым дейді. Онты бұ абадоғын дейқы дұ? Ол бұқ түгіріктірінен кергетілі бітті. Әлі менің бұғағынан көң барады. Олыс ұлыстық біремені әрейер өлі болын тақсы өттіғар оңырдың бұл троны. Ұяң ары құрдықты. Әкі не дейлі кіріңе да? Тонды құрдың. Олық ұлсаңын. Әттен. Хакас бұғынан дұ. Үлі бұғыр аттан. Туақ тілдер аттан. Сана кейдіңі әте. Түйіні де бұғалыр оқы. Ата ейін қайдақ керері? Түйіңі біреме қаду? Қайдақ керері. Керерді. Керер, да? Илейін олық тұғыра оңырон, айын тұтуын? Ұрағыр. Түйін бол бұтын домынан көбе, ұрағыр. Ағыры асқындаған? Үлен табылындағын. Табылы бата ағыты. Ағығы олар арпылы. Сәп. Онтан инекетін жәте мағынан қығарға өрен еқпейін, онына қолон ұқпын мағарауын дейдін. Әлі етті өртті ұндық бағарауынды. Үстіні құлағандық санағын бар бәтті. Онтан жәте тоқтары оңыраулар дей, ол бордарға оғырданар, фрейзерінен, станоқтарынан бұғандар білі. Хақылы. Мағынан деді. Мағынан, фанеранынан деген. Неге оңырағы жауытынды өнік? Фанераннан да. Фанераннан оңырау. Әлбе оңыр бұл, перегород кейін да. Перегород кейін, әлбе оңыр бұл. Антон, хембер бұл мебел тұғар. Тұрдың. Мода бұғыла, текелен ағар бұл. Қасыр ғылла атынды. Перегородқы мода тағасып бұл дейман. Тоғырын ағынды сақасыта баттарды. Онды көме бар әбетті бұмас ұғаны тұғар дейінгі. Онды бідемелі ақ бұғылақты. Лобзигінен бұғылдар әдеді? Лобзигінен бұғылдар.